Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamasuri Japan. Space Aliens on the Earth. 地球へやってきたエイリアンたち。Summary. Aliens All. 皆さんこんにちは。地球へは、主にですね、3種類のエイリアンがやってきました。これがレプタリアンと呼ばれているエイリアンです。法隆寺に3体類似した像が残っています。その中の一つがこれですね。この像はですね、シュメールのレプタリアンと酷似しています。というか同じです。それは別のところで精査しましたので、興味のある方はそちらの方でご覧ください。比べてみてください。で、ダヴィンチもですね、スケッチの中でレプタリアンの絵をですね、たくさんスケッチ画を残しています。これもその一つです。それから解剖図まで残しているんですね。骨が細くて、そしてから頸椎がですね、人間は7つです。7つあるんですけども、レプタリアンは13個ぐらいあったのかな。それから肩甲骨の形が違いますね。ですから、彼自身レプタリアンだったわけですけども、自分の姿を何らかの形でこうしてね、2D フォトグラフで撮って、そしてあれはレントゲンで撮ったかもしれませんよ。そしてそれを絵にして残したわけです。これがパラカスで見つかった。このパラカスとはこれは書いてありませんけど、パラカスだと思います。これがパラカスで見つかったコーンヘッドマンですね。超等人間です。頭の骨がですね、1枚でできていることに注意してください。人間は3枚です。頭頂骨がね。1枚でできてますね。ということは、DNA 検査の結果、これは人間の地球上のどの生物にも属さないということは分かっています。そして人間とは交配できなかっただろうと言われています。なぜじゃあ超等人間かと言いますとですね、産道が問題なんですね。産道の大きさには限りがあるわけです。ところが、遺伝子操作によって人間だけはですね、こうして頭を大きくしてしまったためにですね、死亡率が非常に高いわけですね。で、もともとこういう形だったんですけども、脳みそがですね、進化してきますと、縦長になるしかないんですね。産道をくぐり抜けるためには。ですから、これは人間の進化系ということになります。そして3番目がトール・ワイトです。ギリシャの神々はですね、等身大で自分たちの姿を 3D フォトグラフ、あるいは 3D プリンティングテクノロジーによって彫りました。それが現在私たちが見るギリシャ彫刻ということになるわけです。3番目はこのトール・ワイトということになります。こうして3種類のエイリアンたちが地球へやってきたわけであります。まず、レプタリアンですね。これはもう2万6000、3万年ぐらい前から地球上に住んでいて、人間を第一次的に人工、なんて言いますか、遺伝子操作しまして、奴隷にしたり食用にしたりしてしました。それからコーンヘッドがやってきて、トール・ワイトがやってきた。この順番はちょっと分かりませんが、この後者2つは。ただし、いわゆるそのトール・ワイトはヒューマノイドです。生殖能力がありません。で、ヒューマノイドのロボットもいるわけですね。遺伝子操作によって、彼らは次々といろいろな生物を掛け合わせて、ヒューマノイドを作っていったわけです。人間を脅かすためだったかもしれませんし、あるいは、なんて言いますか、人間を支配するためだったかもしれません。しかし、これらは生殖能力がありませんでした。いわゆるヒューマノイドロボットですね。この、日本へやってきましたエイリアンもその中の一人ですね。地球の環境に合わせて作られたヒューマノイドです。スペースエイリアンそのものは地球には来れませんからね。そして人間をですね、G マニピュレーションによって、いわゆる人工、遺伝子操作によって、進化させました。それがもう2回目が5000年から6000年前に行われました。そして今現在の私たち人間になったわけであります。ある意味で人間もですね、ヒューマノイドということになるわけですけども、確かに私たちは動物園の動物に過ぎないということですね。今日の物語はそれについてです。続くビデオは長いですけども、この3種類の人間について話してみたいと思います。レプタリアン、それからコーンヘッド、それからトール・ワイトですね。よろしくお願いします。Thank you very much for your watching. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi and Satoshi Morimoto, Japan.Leonardo da Vinci knew aliens. This is a story about it. In Japanese. ダヴィンチはエイリアンを知っていた。森本さんに頼んでおきましたら、大変奇妙な写真を集めてくれました。ダヴィンチはエイリアンと明らかに関係があります。その証拠写真を集めてほしいというふうに
お願いしました。そうしましたら、何枚か写真を送っていただいたんですけども、3枚今日は紹介いたします。ここに動物の絵が描かれています。ここに解剖図があります。で、もう1枚解剖図があるんですね。実に奇妙な解剖図です。いろんなこれらの写真はですね、もうおそらく世界的に有名でネットでも紹介されていると思いますから、いろんな解釈がなされていると思いますけども、ダ・ヴィンチはですね、なんて言いますか、空想で物を描くような人ではなかったと思うんですね。その証拠といいますか、その一つがですね、こうした他にも解剖図がいっぱい残ってるんですけども、人体の解剖図は実に精緻に書いてるんですね。こういう性格の人なんです。だったと思うんですよね。いわゆる空想で描くわけ。例えばこの手の解剖図を比べてみましてもですね、下が本物の写真です。上がダ・ヴィンチの描いた絵ですけども、実に正確に描いてますね。じゃあこれらの動物は何かということになるんです。ダ・ヴィンチはただ単なる想像でね、描いたのかということになるわけですね。犬とも猫ともわけのわからない動物なんですね。あえて言えば山にいるハクビシンのような感じもしないでもないですけども、これは犬なのか猫なのか、動物が持つ多様性というのは大変なものがありますから、国によって世界によって私はね、いろんな動物っていうのはいろんな形に進化していきますから、今から500年ほど前にはこういう動物がいたのかもしれません。しかし、最後のこの動物ですね。これは何ですかね。恐竜のような形してますが、当時は恐竜という概念そのものがなかったと思いますよ。なのにダ・ヴィンチはこういう絵を描き残してるんですね。さらにこの解剖図なんです。これは一見してわかるように人間ではありませんね。そしてこの斜めにあるのが後で言いますけど、剣なのかそれとも骨なのかということなんですけども、見た感じ剣なんですけども、骨が異様に細いことに頸椎それから脊椎がですね細いですね。それから私東洋医学の勉強してたもんですから最初に気がついたんですけど、肩甲骨の形がこれ違いますね、人間とは明らかに。で、この3本の線、剣なのか骨なのか。しかし、これから骨だと、もしこれがね、肩甲骨にくっついているようであれば、動かない。あるいはその下に来ているようであれば動きますがね。でも骨だとするならば、今度は、首の骨が回らないということになりますから。で、数を数えてみたんです。この緑の線のところが、肩の底の線、骨なんですね。ですから、ここまででもう8、9、10と超えて、数が合わないんですよね。数が多いんです。で、9番目の骨がここへ来てますからね。ですから頸椎は7つあるんですから10個あることになりますね。そしてこの頭を見てください。異様にこれまた細いんですね。ですからこの生物というか人間型の生物はですね、非常に重力の弱いところに住んでいたことが分かりますね。骨が細いって体が細いということでですね。そしてこういうみんな人間ですからね、骨格が非常に弱くできているということなんですよね。そして足なんです。これがその証拠になるわけですけども、この指を見ていただきたいんです。人間の指ではありませんね、明らかに。ということ、比較してみるまでもなくですね、こういう爪のような足があるわけです。人間の足と見比べていただければ分かると思いますけども、他の部分は極めて言ってますか、精緻というか同じなんですよね。つま先というか爪だけが違うんです。つまりですね、これが何であるんですよ、ダ・ヴィンチはですね、彼が解剖したもの、そして彼が見たものを書いたんですね。書き残したんですね。なぜなら彼はですね、こうして書き残すことによって後世のずっと後のですね、私たちのような人間にですね、何かを伝えたかったということになります。森本さん、どうもありがとうございました。Thank you very much for your help, right? And see you again next time. Bye! ということで終わろうと思ったんですけども、これでは森本さんもまたこのビデオを見てくださる皆さんも満足しないと思います。これがアレクサンドル・ネフスキー大聖堂ですね。ブルガリアでも最大の、いわゆる総本山ですね。このアレクサンドル・ネフスキー大聖堂にですね、こんな奇妙な絵があるんです。
で、私は今、みんな紹介しましたこの骨格の人はこの人ではないかというふうに推察しました。というのは今までいろんなことを調べてきましたけども、骨格的にこの人が一番怪しいというふうに選んだわけです。手が異様に小さくて肩幅がね、なんとなくこうなでがだってっていうか、うんと隠してますね。そして顔つきも人間離れしています。これは修正した後の写真ですね。ごめんなさい。新しい写真ですね。これは。腸の三角形、ごめんなさい、ほとんど変わってませんけども、2枚あるんです。で、なぜそれを疑うかというと、ここに今 UFO が描かれているからなんですね。このネフスキーの、絵は絵画が2枚ありまして、1枚ははい、もっと古いがこれだと思いますが、ごめんなさい、はい、2枚あるんです。で、なぜこれが消されたかですけども、この名前からしてアイゼンっていう名前はユダヤ人の名前ですけども、その方その研究者の方が教えてくださったんですけども、これはバチカンの命令によって、もともとは星座が書かれていたんだけども、それを消したと。で、わざわざルビーを持ってきまして、ね、ルビーに太陽光線を当て、その熱でですね、この絵は消されましたというふうに教えてくださった方がいらっしゃいます。ということで、一番怪しいのはこの人じゃないのかなと思います。森本さん、これで満足していただけましたでしょうか。Thank you very much for watching and see you again next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamaseri, Japan. Kyosuke Nagoya, Satoshi Morimoto, and Makote. February the 13th, 2014. You meet aliens in this video. 皆さんはこのビデオの中でエイリアンに会うことができます。名古屋の京介さんという方からこのようなメールをいただきました。ダヴィンチの描いた絵の中に超等人間らしきものを見つけたというんですね。これがその絵です。ダヴィンチ自身によって描かれたスケッチなんですね。右側にいる人に注目してください。頭が異様に長いというか大きいことにお気づきだと思います。This is a sort of a drawing or sketch by Leonardo da Vinci and found by Mr. or Miss Kyosuke in Nagoya. This is a long-haired man whom I've been looking for. この人こそが私がずっと長い間探し求めていた人間です。エイリアンです。この超頭頭蓋骨はですね、世界中で見つかっています。で、最近ですね、その中の一つを、科学鑑定して DNA 鑑定したわけですね。その結果は後でお知らせします。これがアレクサンダー・ネフスキー大聖堂にある絵の中の超等人間です。もう間違いありませんね。この顔をよく見てください。鼻が非常に低くて顎が大きいことに注目してください。これについても続くビデオの中で詳しく述べます。Details of further more information will be followed after this video. これが、パラカスで見つかった超等人間の骨です。これが復元図です。この復元図は正しくないですね。鼻が大きすぎます。で、この DNA 鑑定をした結果ですね、人間でも霊長類でもない他の動物とは全く違った DNA を持っていることが分かりました。Long-head man and long-head man, another long-head man in Paracas, Peru. Yes, this is the man whom I've been looking for over 1 year long. Thank you, Mr. Kyosuke さん。どうもありがとうございました、京介さん。あなたのおかげで、とうとうエイリアンを見つけました。ダヴィンチはこんな絵を描き残してたんですね。The right one is sort of it is not humans. And I'll show it, the fact, after this video. A restored figure of the skull. Right? This is a sketch by Da Vinci.
and the skull excavated in Paracas, Peru. According to the Ancient Origins website, it says initial DNA analysis of Paracas and elongated skull released with incredible result. That means he's not a man, or he doesn't belong to any species on the earth. Unknown in human, primate, or animal known so far. So, this is alien, and you may ask me who he is. Have a look at this man on the left side of yours. Then you may ask me who this is. Of course, he is an alien too, called reptilian. Also, Da Vinci had left this painting or drawing sketch, or I'm not sure, but this is a sketch by Leonardo da Vinci, and in which he drew many reptilians. These are reptilians. Da Vinci drew. So, you may ask yourself why he drew such a sketch in which you can see many reptilians. Okay, so you know this is a reptilians, and these are reptilians. Yes. Then I found another very important fact. This is a long-haired man on your right side, and on the left side another reptilian, and by Leonardo da Vinci. Please compare these eyes with each other. Nose. Or Leonardo da Vinci himself was a reptilian. Most possibly, he is, or he was a reptilian. 彼もまたレプタリアンだった可能性が出てきました。しかし、このことに気づいていた人が一人いました。それが前から申し上げてますマイケランジェロ・ブランロティなんですね。マイケランジェロ・ブランロティ noticed that Da Vinci was an reptilian. Thank you very much for watching, and see you next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamaseri, Japan. Today's story is about, again, long-haired men. I say long-haired men are not at least humans, but most possibly long-haired men were or are aliens. This is a story about it. In Japanese, マコテさんという方からですね、こんなメールをいただきました。ペルーのパラカスの超頭人間の DNA を調べたらですね、人間とは全く違っていたということが分かったというんですね。で、そのホームページを紹介していただきましたので、今日は皆さんに紹介いたします。Ancient Origins っていうホームページなんですけども、そこにこんな論文が出ていたんですね。そして、パラカスというところでですね、サンサの大食台のすぐ近くですけども、そしてペルーのナスカ平原のすぐ近くですのパラカスというところでそのロングヘッドの、頭蓋骨がたくさん見つかってるんですね。で、これがその一つなんですけども、この DNA を調べたら、なんと人間ではなかった。少なくとも人間ではなかったということが分かったというんです。それを翻訳しましたので、それを読んでいただければいいんですけども、
それは信じられない結果であった。で、パラカスというのは今言いましたようにペルーのですね、南海岸、インカ地方のピスコ州にあると。先ほど言いましたように、サンサの大食台という、丘に書かれた食材があるんですけど、その近くですね。で、そこに、たくさん、長い頭を持った個体、人間とは言ってませんし、人とも言ってませんね。individuals、個体と表現しています。で、それをパラカス頭蓋骨っていうんですけどね。その DNA を分析しましたら、実にこの不可解な頭蓋骨についてですね、その初期的な情報が公表されました。日付はまだごく最近ですね、2014年の2月5日ですから、まだ6日前ですね。全く新しい情報です。で、昔はですね、昔というか、そちらの地方ではですね、頭に板を挟んだり、板で頭を挟んだり、布で巻いたりして、長いロングヘッドを作ったような習慣もあったんですけども、そうでない骨もあるわけですね。そしてそれを調べましたら、25% 大きくて60%人間よりのそれよりも重かったということが分かったというんです。これは大変な事実ですね。ということです。しばらくその論文をお読みください。ということで、このパラカスのロングヘッドマンのこれが復元図です。この復元図を見て、私は一枚の絵画を思い出しました。この顎のがっしりしているような感じ、それから頬骨に特徴があるんですね。ダヴィンチの絵にもこれがあったような気がしますね、この顔が。
で、この顔を、見てですね、まず思い出したのが、と言いますか、これがロングヘッドマンのロングヘッドなんですね。頭は大きいわけです。人間の進化系ですよね。人間もやがてこうなるだろうと思うんですね。母親の産道が限定大きさが限定されてますから、ここなんですね。アレクサンダー・ネフスキー、時代聖堂ですね。ブルガリアにある。ここに一枚の絵画があるんですよ。これはもう何度も紹介してきましたが、ここにその男の人っていうのがいるわけですね。空には UFO が飛んでます。で、この顔なんです。ね。今、カラカスで見た頭蓋骨の顔と、復元図ですよね。比べてみてください。顎、頬骨、もちろん頭が長くて大きい点ですね。似てると思いませんか？似てるんですね。これもし同一人物だとしたら、同一種類だとしたら、謎が大きく解けますね。これがキング・ツタンカーメンの妹です。お姉さんですね。そしてこの頭、似てますね。ロングヘッドマンは実在しました。これらの骨がその証拠です。世界中で見つかってるんですね、これが。それで以前は頭に布を巻いてこういう頭を作ったんだというふうに一部の学者とか主張してましたけども、その説はもう崩れましたね。世界中で見つかっている以上、もうそんな説は通りませんね。当然って言いますか、これはロシアで見つかったロングヘッドマンの骨ですけども、大量に見つかってるんでね、コーカサスです。もちろん日本にもロングヘッドマンは来ていましたね。福60です。福60ですね。私、この福60というのはロングヘッドマンであったというふうに確信しています。日本へもエイリアンが来てたということですね。最後にカラガスがどこにあるか皆さんにお見せした上でですね、以前作りましたビデオを紹介させていただきます。Thank you very much for watching and see you again next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. It's my pleasure that I can talk about the mystery of long-haired man. Here is the story in Japanese. 皆さんこんにちは。今日は長頭人間、長い頭を持った人の謎について少し触れておきたいと思います。たびたび述べてきましたが、古代にはロングヘッドマンがいました。これがアクヘナテンと言いまして、キングトゥット、いわゆるスタンカーメンのお父さんです。頭を帽子で隠しています。で、これが実際のアクヘナテンのミイラです。後頭部が異様にと言いますか、大きいのに注意してください。そのアクヘナテンの妹か姉、これが妻になるわけですけども、これがネフェルティティって言われています。この今の お父さんの妹かお姉さんなんですね。すなわちこれがツタンカーメンのお母さんなんですね。彼女も頭を何か帽子で隠しています。母親です。で、これがツタンカーメン家族の彫刻と言われております。これがアクヘナテンお父さん。これがネフェルティティです。そして、ここに横にいる小さい子供、これがキングツタンカーメンですね。そしてもう一人女の子がいます。これがメリタテンという名前の妹です。このメリタテンはですね、非常に長い頭を持っていたことで知られています。もう一つよく知られた像があります。これもメリタテンです。普通でないことはもう皆さんお気づきですね。で、もう一つ、ベルリンにですね、
壊れたと言いますか、像があるんですが、これはネフェルティティかお母さんかメリタ10だと言われております。どちらかだと言われております。で、これがネフェルティティですね。お母さんです。左にいるのがお父さんということになります。お母さんは長い頭を持っていました。で、これがツタンカーメン王の、棺の飾り物ですね。お面です。で、この壁画のちょうどここですね。ここにツタンカーメンがいると考えていいわけです。で、ツタンカーメンをですね、ミイラを取り出して、像を取ったわけでありますけども、これがツタンカーメンです。X線像ですかね、これは。そこでもう一度このツタンカーメンの家族をしっかりと見てみたいと思うんです。これがお父さんのアクヘナテンです。次にこれがお母さんのネフェルティティです。そしてキングトゥートですね。ツタンカーメンです。で、妹がいまして、先ほど言いましたようにいまして、この妹がメリタ10です。みんな頭が長いことに注意してください。ということは、すでに私は何度も述べてきました。で、もう一枚大変貴重なと言いますか、写真を手に入れました。これはツタンカーメンのミイラです。で、かなり雑にこの布を取ったもんですから、かなり破壊が進んだと言われております。で、私はこの腕の長さに注目してみました。何かしらみんな腕が長いなという印象は以前から持っていましたが、今回それを確かめてみることにしました。まず左手を伸ばしてみます。かなり下まで来るんですね。このミイラ見ただけでも長いと思います。日本人とは違うんでしょうか。あるいは胴が短いということもあるでしょうか。が、どうもそうでもないみたいですね。この超等人間、明らかに宇宙人、異星人と言っていいわけですけども、エイリアンと言っていいわけですけども、例えばこれは江戸風神殿の、像ですけど、みんな長い手を持ってるんですね。エイリアンと思われる人たちはですね、みんな長い。日本もそうなんですね。菩薩像。如来像ですかね。手が長いですね。仏像っていうと日本で手が長いんですね。この手なんかはガンダーラの釈迦龍像ですけども、もう膝のところまで手が届きますね。皆さんも一度立ってみて確かめてください。これはガンダーラ、これもガンダーラの仏像ですけども、やはりこれ膝のところまで優に手が届きますね。ということを私は疑問に思いました。エイリアンというのは手が長かったのでしょうか。Thank you very much for watching and see you next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. January the 13th, 2013. The more I know, the more mysteries I have found. This is one of them. This is a long-head man. And have a look at this long head here. This is a kind of man really exist here and here and here. Of course, they did. They really did exist on this earth. In 2005, a Russian newspaper Pravda reported that they had found very strange scars here in Stavropol. The angle between the North Pole and Giza up to that place is just 30 degrees. These are scars which they found, sort of long head scars.
But this type of skulls have been found all over the world, in Peru, in Egypt, and so on. These are sort of long-haired men, but this man is the most well-known famous man. His name is Tutankhamun, King Tutankhamun. And this is a CT scan of his skull. Tutankhamun has got also long head, and this is his father. And his father has also had a long head, and this is his sister-in-law. And she had also a long head. And there are some sculptures and figures like this. They've got also a long head. Now, how about this bird-head man? Did he really exist? I don't know. But have a look at this skull. This is called Star Child, a skull of Star Child. But have a look at this here. This is a human skull, and this is a skull, Star Child skull. Another one. But I think, right? This skull of a Star Child is very resemble the Birdman in Egypt. Just see and compare them with each other. So I just think there are no evidence, no proof, but I just think this is so similar to each other. So just think this is skull of Birdman. This long-head man and bird-head man. I believe that both of them did exist in this world. How do you think about this fact? Thank you very much for watching, and see you again next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. This is a sort of a interview program of Hon Popelier, the former Prime Minister of Defense and Force in Canada. And he said, alien life forms present among us. This is a story about it with my translation. Thank you very much. It's great to have you with us on our show. Why do you say that UFOs are as real as the airplanes flying over our heads? Well, because I know that they are. They've been, as a matter of fact, they've been visiting our planet for thousands of years. And one of the cases that would interest you most, if you give me 2 or 3 minutes to answer, is during the Cold War, 1961, there were about 50 UFOs in formation flying south from Russia to across Europe. And the Supreme Allied Commander was very concerned and about ready to press the panic button when they turned around and went back over the North Pole. They decided to do an investigation, and they investigated for 3 years, and they decided that with absolute certainty that 4 different species at least, had been visiting this planet for thousands of years. So that's, we have a long history of UFOs, and of course there's been a lot more activity in the last few decades since we invented the atomic bomb, and they're very concerned about that and the fact that we might use it again. And because the whole cosmos is a unity, and it affects not just us but other people in the cosmos, they're very much afraid that we might be stupid enough to start using atomic weapons again, and this would be very bad for us and for them as well. So no serious scientist has ever publicly confirmed evidence of an encounter with extraterrestrials. Why would scientists not confirm the facts if they exist? I'm afraid they must go out of their way not to find, because if they did, you know, even 10% of the amount of research I've done in the last 8 years, they would be as convinced as I am. I mean, they could do it even faster. Might take them a little longer.
a military background, but there are so many wonderful books that tell these stories, and they've been authenticated. The sightings have been authenticated by more than one witness, and also by radar, and they have landed in various places around the world, including Russia. There's a famous case there. I can't remember the name of the place, but it was widely reported at the time. A man wrote a book about it, and then the French bought the book rights so that it wouldn't be circulated around. There's just so much evidence. Take the time off to do a little bit of research and study. But people just are, you know, some people are interested and will take the time, and the others just say, oh, you know, it's just fantasy. Mm-hmm. But since I've been public on this subject, I get, probably 3 or 4 emails a week from all over the world, from people who have actually witnessed sightings. And some of them who have actually been on the ships, and some of them who have actually been transported to another planet. And so this information is not, you know, it is top secret in a way that the governments aren't talking about it. But if you listen to the whistleblowers and the people who have worked in the industry and who know what is going on, there is just a lot of information out there, and it doesn't take very long to get your hands on it. But see, the problem is that some people who report UFO sightings and alien abductions have been shown to make things up, and to make things up to be famous, to make money, or just for a prank. How do we tell fiction from a fact? Well, you have to spend a lot of time trying to find, we used to say, separating the wheat from the chaff, and it takes a lot of effort. When I was minister, I got sighting reports, and when we checked them out, about 80%, about 8 out of 10, were not real. There were sights of Venus or plasma, or, you know, a dozen other things, but there were 15 or 20% for which there was no explanation, and they were the genuine unidentified flying objects. These things go way back. One of the conferences I went to was in Las Vegas, was promoted by a chap who had written a book about crashes. And there were dozens and dozens and dozens of them, and many of them very, very well authenticated, so that it would be impossible to read all of that evidence and not to come to the conclusion that these vehicles were real. Have you ever had your own encounter? Not an encounter with aliens, no. I have seen a UFO about 120 miles north of Toronto over Lake Muskoka, where I have a cottage. And 2 years ago, last Canadian Thanksgiving, which is October, my wife decided she wanted to go out and look at the stars. So I'm not much of a night man, but I put on my cap and went out with her. And she looked into the eastern sky and said, "There's a star." And I turned around the other way and I said, "Oh, there's a much brighter one over here." And she looked, and it was. And we watched it until our necks almost broke for about 20 minutes. And it was definitely a UFO, because it could change position in the sky by 3 or 4 degrees in 3 or 4 seconds. And I checked out, there were no satellites that could do that. The space station wasn't going by, and it isn't able to move that fast anyway. And there was nothing, no other explanation except that it was the real thing. And 2 days later, I went down on the dock, got a comfortable chair, and watched it came back almost to the same spot and entertained me for as long as I could take it. And then I went back to the cottage. But it was very interesting, because it would drop down in the sky, and then it would roar back up, and then it would shift across a few degrees and do a circle and come back at a speed which, you know, just astronomical speeds. As you know, they travel very, very fast. So does it just look like a falling star that falls really quickly and then rises again? What does it look like? Well, it just looked like a star. It just looks like a star. Right. And I don't know if you're a person who has ever read the Bible or not, but I think the Star of Bethlehem, God's flying saucers. Mm-hmm.
But you also tell me that people write you emails, 3 to 5 emails a week, and they've actually been abducted or they have encounters with the aliens. Do they actually tell you what these aliens look like? I mean, you know, everyone's interested. How would I know if I see an alien and if he abducts me? Well, you have, the first question you have to ask is how many species are there? And I used to think there were, you know, between 2 and 12. And Apollo astronaut Edgar Mitchell, who came to Toronto a few years ago and had dinner with us, agreed there was somewhere between 2 and 12. But the latest reports that I've been getting from various sources are that there are about 80 different species. And some of them look just like us, and they could walk down the street and you wouldn't know if you ran, you know, walked past one. And they're what we call the Nordic blondes, and also the tall whites, who are actually working with the United States Air Force in Nevada. They're able to get away with that. They had a couple of their ladies dressed as nuns went into Las Vegas to shop, and they weren't detected. And I have a friend who saw one of the men walking along the street, and somebody who would recognize that they were different, and he did. So there are those kind, and then there are the short grays, as they're called, and they're the ones that you see in most of the cartoons. They're have very slim arms and legs, and they're very short, just you know, a little over 5 feet, and they have a great big torso and a great big head and great big brown eyes. But they're different species, so you have to know that they're different species, and it's and know that they're all different. Mm-hmm. So one, if you saw the short gray, if you saw the short grays, you'd certainly know that there was something up that you'd never seen before. But if you saw one of the Nordic blondes, well, you'd probably say, "Oh, I wonder if she's from Denmark or somewhere," you know. So these species that you're describing, are they all different in terms of nice and mean? Are some of them nice and benevolent? Are others nasty? Or how are they? Are they good to people on Earth, or are they here to harm them? Well, it's a difficult question to answer because they have different agendas. And maybe all of us on Earth should have the same agenda, but you couldn't say maybe that Russia and China and the United States all had the same agenda at every turn, because they don't. And I would say that nearly all are benign, they're benevolent, they want to help us. There may be 1 or 2 species which do not. And that's one of the things I'm investigating at the moment, is to see who they are and what they're up to and what their agendas really are. All right, we're talking to Paul Hellyer, former Canadian Minister of Defense, who says extraterrestrial life forms exist and are present on Earth. We'll talk more about what they are and why they're here after a short break. Stay with us. And we're back with Paul Hellyer, former Canadian Minister of Defense, to talk about extraterrestrial life forms. Great to have you back. So these extraterrestrial creatures, where did they come from and how did they get here to Earth? They come from various places. For a long while, I only knew about ones who came from different star systems. The Pleiades and Reta Reticula and several other star systems, but in the last few months I have met people who have made me aware of that there are some in our star system, and that there are actually extraterrestrials who live on a planet called Andromeda, which is one of the moons of Saturn, and that there are others on Venus and some on Mars, and that they may be interacting between themselves. I suspect that they are, because there is what of these people, and they have rules. For example, one of the rules is that they don't interfere in our affairs unless they're invited to. And that's one of the reasons probably that we haven't seen more of them until very recently. And
So but what do you mean? There are a lot of people who want to interact with them. There are a lot of people who actually want to see them and know who they are. What, they need a special invitation to interact with us? What does it mean? They don't want to interfere into our affairs. They want to tell us how to run our affairs. They have accepted the fact this is our planet and that we have the right to run it. But they're very, very concerned. They don't think we're good stewards of our planet. We're not. We're clear-cutting our forests, and we're polluting our rivers and our lakes, and we're dumping sewage in the oceans, and we're doing all sorts of things which are not what good stewards of their homes should be doing, and they don't like that, and they've made it very clear. And as a matter of fact, they have given us a warning. How? And this has come from more than one source. How have they made it clear? What have they done? They have talked to people. One of the chaps I talked to about a month ago was interacting with them in 1974, he and his brother in Peru, and they were taken to Andromeda, teleported, and they were told what the people there think, and that we're really wrecking our planet. And in fact, that something dreadful is going to happen to it if we don't smarten up and change our ways. We spend too much time fighting each other. We spend too much money on military expenditures and not enough on feeding the poor and looking after the homeless and the sick. And that we are polluting our waters and our air, and that we're playing around with these exotic weapons, thermonuclear weapons and atomic weapons, which have such a devastating effect both on our Earth and on other areas in the cosmos, and they don't like that. And that's the reason they would like to work with us to teach us better ways, but only, I think, with our consent. And they work through individuals, and they try and pick out individuals who won't be frightened to death of them. Because they can give you quite a fright. One of the cases I'm familiar with was the tall whites in Nevada, where the United States Airmen working with them, were just frightened to death of them. And one, Charles Hall, rescued the daughter of one of the high-up people in the tall whites, and as a result became very good friends with the mother. And as soon as they could trust each other, they had a wonderful relationship. And he wrote a book about it. It's called Millennial Hospitality. Millennial Hospitality. And it tells you how you go through these stages of being scared out of your wits. But then when you establish a trust and a working relationship, why you can have the same relationship, same kind of relationship that you would have with someone here on Earth. But here's what I'm thinking. If you're outing their presence, which is clearly not what they want since they're hiding, why aren't they so afraid of, why aren't you afraid of repercussions? Because you're obviously stating that they're here among us, and you're telling me all the species that exist. They are here among us, and I'm not afraid because in most cases, as far as technology is concerned, they're light years ahead of us, and we have learned a lot of things from them. A lot of the things that we use today, we got from them, lead lights and microchips and Kevlar vests and all sorts of things that we got from their technology, and we could get a lot more too, especially in the fields of medicine and agriculture, if we would go about it peacefully. But I think maybe some of our people are more interested in getting their military technology, and I think that's wrong. I think that's wrong-headed, and that's one of the things that we're going to have to change, because we're going to have to work together. Talking about all of us, everywhere on the planet. You mentioned military technology and swapping technologies and barters between aliens and people in American government. I want to ask you, as a former Minister of Defense of Canada, is interstellar war a possibility? Should we be creating a Star Wars force to defend ourselves from possible invasion or something like that?
Well, I think it's a possibility, but it's a possibility especially if we shoot down every UFO that comes in our airspace without asking who they are or what they want. And right from the beginning, we started scrambling planes and trying to shoot them down, but their technology was superior enough that we weren't able to get away with it. Certainly not for a long while. And during that period of time, they could have taken us over without any trouble if they'd wanted to. So I think we have to, rather than develop our own Star Wars, for Earth Star Wars, to protect ourselves against them, that we should work with the benign species, who are the vast majority, and work together and rely largely on them, of course, and cooperate so that we would be contributing something at the same time. But I don't think there's any point in us developing a galactic force that would tempt us to go out on our own and get into mischief, which is one of the things I think some of them are concerned about. But what do you expect to happen if people start to believe in alien existence? Because things are definitely going to change. Our lives aren't going to be the same anymore. Well, I hope that's the case. I hope that's the case, and I'm all for full disclosure, and I'm going to push very hard for full disclosure in the book I'm writing, and to give some reasons for it, things that we really have to know and have a right to know, and that our future as a species, and here I mean, all of the species in the world, are potentially at risk if we don't figure out what's going on and work together to try and make life more amenable for all of us. But to work with our neighbors from other planets as well. But still, I'm thinking to myself, if they've been here for such a long time, as you say, and they're interested in helping humanity, as you say, why is our world such a mess? I mean, if you want to help someone, you just help someone. You don't wait for someone to invite you to help that someone, no? Well, I don't, it's something that I think parents can sometimes say to their children, this is what you should do. But that doesn't mean the children are going to do it, does it? Because the cosmos is based on free choice. And we're given the option of making mistakes, of making wrong choices. And I guess what bothers some of us is we've made too many wrong choices and not enough right choices. So we're going to have to start switching our priorities and stop spending so much time and effort and weapons to kill each other or to dominate each other, and spending a lot more time on how to help each other to have a better society and life which is healthier, and where the health care is better, and where the food distribution is better, and where the air is cleaner and the water is cleaner, and all of those things that are waiting to be done if we just get together and row, as we say, rowboat, row in the right direction, the same direction. And it's possible, but it's a tall order, and so far we haven't done it. My thesis will be that we have to do it, and we have to start doing it right away. Thank you so much for this interesting interview and insight on extraterrestrial life. That was Paul Hellyer, former Canadian Minister of Defense. He says aliens exist and live among us on Earth. That's all the time we have for today. I will see you in the next edition of Sophie & Co. Hello. Former Prime Minister of the Defense Force of Canada, Mr. Paul Hellyer, stated as a Congress that UFOs are as real as airplanes flying over the head. This is a very shocking news, and also he said at least 2 of them are probably working with U.S. government. I believe other species that I learned about were long ago called tall white. This is the story about it. Thank you. To speak to a symposium at the University of Toronto, and I said UFOs are as real as the airplanes flying overhead.
on Earth at this present time, and at least 2 of them probably working with the United States government. The other species that I learned about not too long ago was called the tall whites. To become spiritual beings and practice the one tenet that the world's major religions have in common, and that is the Golden Rule. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu Japan. Today, I would like to talk about Mr. Charles Hall's story about tall whites. In Japanese, チャールズ・ホワイト氏が語ったですね、トール・ホワイトについての話をもう一度検証しています。このチャールズ・ホワイトという方はですね、いわゆるエリア51のすぐ近くにあるインディアン・スプリングスバー・バリーっていうところに基地があるんですけども、そこで、気象観測士として働いていたわけですね。その間に、トール・ホワイトと親しくなり、トール・ホワイトの生活を間近で見たということなんですね。で、その記録をですね、ずっと彼は残したといいますか、それを最初は小説として書いたんですけどもね、身元がバレないようにということでしょうか。しかし最近になってその時の様子をですね、克明に証言し始めたわけであります。なぜ彼の証言を私が信用するかというとですね、カナダの前国防大臣のポール・ホン・ヘリアさんですね。ごめんなさい。ヘリアさんが彼の名前を取り上げてカナダの議会で証言したからであります。そういう意味も含めまして、その詳しくはこの続くビデオの中で話しますが、そういうことも含めてどうかご覧ください。
Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. Taka-san in Tokyo let me know the information about tall white. Tall white is sort of an alien, extraterrestrial aliens, and this is a report about it. 皆さんこんにちは。東京のタカさんからトールホワイトに関する情報が届きましたので、今日はそれを紹介いたします。トールホワイト、肌がですね、チョークのように白くて背が高い、エイリアンのことというわけですけども、トールホワイトがどういう人物、エイリアンであるかは次のビデオをまずご覧ください。Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. When Mr. Hong-Paul Heller, the former Minister of Defense Force of Canada, stated about a man whose name was Tall White, it reminds me of a man in a picture. This is a story about it in Japanese. カナダの前国防大臣がですね、Tall White、のっぽの白人という言葉を使ったときにですね、私はこの絵を思い出しました。この絵の中に描かれているこの人こそそのトール・ホワイトではないかなと思ったのであります。長頭人間、頭長くて、手が長くて、そして手とか腕が長くてですね、手が非常に小さいですね。で、顔が白いと。それでこの絵にもう一回着目してみたわけです。で、今日のビデオはその物語ですけども、その前にいわゆるポール・ヘリアさんのですね、皆さんに証言を聞いていただき、またその後にもう一度この絵画の謎について迫ってみたいと思います。どうかお楽しみください。Hello. Former Prime Minister of Defense Force of Canada, Mr. Hong-Paul Heller, stated as a Congress that UFOs are as real as airplanes flying over the head.This is a very shocking news, and also he said at least two of them are probably working with U.S. government. I believe other species that I learned about were long ago called tall white. This is a story about it. Thank you. To speak to a symposium at the University of Toronto, and I said,UFOs are as real as the airplanes flying overhead. On Earth at this present time, and at least two of them probably working with the United States government. The other species that I learned about not too long ago was called the tall whites.To become spiritual beings and practice the one tenet that the world's major religions have in common, and that is the Golden Rule. この続きはですね、このビデオの最後につけておきますので、また興味のある方はご覧ください。ではチャールズ・ホールさんという方のですね、証言といいますか、それをもとにトール・ホワイトのことをこれから皆さんにお話したいと思います。これがそのレポートなんですけども、大変ショッキングといいますか、具体的といいますか、そういうレポートなんですね。で、チャールズ・ホールさんという方はどういう方かというとですね、先ほども言いましたポール・ヘリアさんがですね、国防大臣が議会でも名前を出した方なんですけども、アメリカの空軍にですね、ずっと働いてまして、それで、20 years after his discharge from the Air Force, he began writing down his experiences and after another 20 years, published them と。どういう方かというと、彼はですね、彼がですね、20年空軍で働いた後にですね、彼は解任されて、その後彼は本を書き始めると。自分がもう20年後に、それからね、さらに退職してから20年後に本を書き始めたと。その時の経験といいますか、証言が今回のレポートの元になっているわけであります。で、このトール・ホワイトに関してはですね、興味深いところだけをちょっと読んでみますとですね、
これはネリスエアフォースというところが、そのトール・ホワイト、彼がトール・ホワイトを目撃し、また彼らのクラフトですね、大きさがですね、最初の冒頭に示しましたクラフトなんですけども、いう楕円形のクラフトなんですけども、小さいのと小型と大型とありましてですね、小型の方はバスか、バンぐらいの大きさだと。で、大きい方はですね、500フィート ×300 フィート、約152メートル ×91 メートルの大きさがあると。で、トール・ホワイトはある星座から来てるんだということが書いてあります。その部分を今、これから、読みますので、読みますというか、興味がずっと27ページにわたるね、長いレポートなもんですから、ずっと、Origins of the Tall White、トール・ホワイトの起源ということです。どこから来たかですけども、When asked where they came from, they would usually evade the question by reminding him that he would not recognize the name of the place if he had heard them speak it.その前にちょっと言っておきますが、トール・ホワイトという人はですね、話し方がですね、人間のような言葉を使うわけじゃないんですね。うなり声のような声を上げたりというようなことが、書いてありました。その前のチャールズ・ジェームズ・ホールさんはどういう方かというと、エアマン・ファーストクラス、第9の空軍の空軍、ファーストクラス、ファーストクラスチャールズって書いてありますが、第1級の、ということを書いてますね。with restricted ranges。詳しくは先ほど紹介しましたウェブサイトで見ていただきたいんですけども、ちょっとごめんなさいね。最初にマークしておけばよかったんですけども、トール・ホワイト。ちょっと順序逆になりますけども、テクノロジーに関してですね、技術、トール・ホワイトが持っているテクノロジーはどんなものかというとですね、The Tall White obviously possesses high advanced technology と。トール・ホワイトは明らかに高度な技術を持っていると。Hall confined his descriptions of their technology or brief discussions of their deep spacecraft、新宇宙、宇宙って言ってもね、低い宇宙と、遠いディープスペースとあるわけですけども、2種類の、クラフトを持っていると。で、小さいのは先ほど言いましたように、サイズはバスか RV ぐらいの大きさだと。大きいのは500フィートから300フィートですから、高さが70フィートありますからね。そういったもので、小さいのでも月ぐらいは平気で行き来できるんだっていうようなことが書いてありますね。で、この、離陸着陸の時にはこのレポートの中で非常に微妙な離陸の仕方をしているわけですね。月と太陽がうまい位置に来た時に、離陸して飛んでいくんだというようなことをこのレポートの中で書いています。ごめんなさいね、トール・ホワイト、オリジンとか、characteristic of the tall white ET、白いET と書いてあります。Hall has described these beings as tall, ranging upward of 6 to 7 feet in height, and quite thin and frail. The skin color is chalk white. They are physically different from us in several noticeable ways. ここですね。ホール氏が言うにはですね、身長がですね、6から7フィートあると。180から210センチ。この高さというのはですね、別のところで述べましたけども、ギリシャ彫刻の大きさと同じなんですね。だいたい240センチ前後なんですよね。ギリシャ彫刻というのはだいたい平均して。ですから、ギリシャ彫刻は、いわゆるエイリアンたちがですね、人間を彫ったのではなくて、自分たちの姿、等身大の自分たちの姿を彫った。もちろん 3D 加工機で彫ったわけですけども、3D フォトグラフ、写真技術を使って彫ったわけですけども、その高さとも一致するわけですね。で、特にいくつかの点で違うと。最も違うところは、彼らはヒューマノイドであると。いわゆる人造人間であるということですね。人造人間だということなんですね。面白いですね。で、Their life span is about 10 times ours. 彼らの人生の長さというのはですね、我々の10倍はあると。
They do not age as we do. 彼らは私たちには年を取らないと。いわゆる年の取り方が違うというんですね。But after around 400 Earth years、地球年で400年でですね、they undergo second stage growth。彼らは400年経つと2番目の発育、成長発育の段階に入るんだと。Eventually reaching around 9 feet in height。それからその結果として9フィート、約180、違いますね。30×3 区270センチですから、2メートル70センチの身長になるというわけです。They die of organ failures at approximately 800 years。およそ800歳で人生が、いわゆる機能がね、機能的な死を迎えると。そこで、according to the exobiologist, extraterrestrials are not supposed to resemble us と。生物学者によれば我々の、異星人というのはですね、私たちとは似ていないと。as they should have developed independently via natural selection with randomness and a varying environment leading to innumerable genetic paths と。On the other hand, some scientists speculate that there will be resemblance due to an universal utility of various aspects of human form と、人間とは違うということを言ってるんですね。ここで注意したいのはですね、ちょっと私今気がついたんですけども、400年ごとにこの400年で一つの区切りをつけて別の発育をするっていうんですけども、この脳細胞っていうのはですね、もう死滅する一方なんで、ある一定のキャパシティを超えると、脳の中がはっきり言えば空っぽになるんですよね。そうすることによって過去の人格、性格、性質を人間は保つことができるわけですけども、400年で一つの区切りをつけるということは、一つのこのまた別の発育をするんじゃないかなと思いますね。そこで、meanwhile, a number of encounters known in the UFO field are with entities that can look quite human, so much so that the deep connection simply has to exist. The present case is one of that. The tall white have a physical form similar to ours in all growth. 我々の方、人間とそっくりだってわけですね、見た感じは。They are upright、ってこと書いてありましてですね、normal speech sounds。ここですね、normal speech sounds like dog barking。彼らの発声方法はですね、まるで犬が吠えるかのようであると。あるいは、meadow lark singing と。meadow lark がね、歌っているように、牧場のごめんなさい、牧場のラークがね、歌ってるのに聞こえると。しかしながら、tall white は can mimic で、人間と話すときはですね、can normal conversation with human と、人間とは普通に話をすることもできると。Some have demonstrated an ability to imitate、あるトール・ホワイトはですね、真似をしたと、スペース・ヒューマンズ、特別な人間の真似をしてみせたと。So well、そんなにも上手だったので、the imitation cannot be detected when used over a telephone。電話で話したときにはね、まるでその区別がつかないほどだったと。いわゆるモノマネができるわけですね。普段はそういったその鳥の声だとか犬のような話し方をするんだけども、そうやってる。それから面白いけども、次が面白いですね。They also can use the device as project speech so that it is heard by humans within their head。いわゆる人間の頭にですね、直接その話しかける装置を持っていたと。This works only over a short range。短波の several feet、何フィートかのね、レンジ、周波の長さがね、several feet の短波を使って、requires a human to turn the head sideways to the tall white。そしてトール・ホワイトの方を見たときに頭を向ける必要があったと。そうすると脳の中に直接音が入ってきたというわけですね。The device is also language translator。そしてその装置というのは同時にね、言語の翻訳機でもあったと。According to its setting from time to time, her was occasionally able to overhear tall white conversing among themselves as though they were speaking English。あたかも英語を話しているかのようにね、ホール氏が言うにはね、トール・ホワイトと会話をすることができたと。というように同時に翻訳機能も備えてたということを言うわけですね。で、
すると、as stated, there was a pattern ここいいですね。Every tall white adult, ここですね。ここ面白いですね。Every tall white はみんなね、tall white はみんなね、ペンのような武器を持っていたと。And they can be said to stunt ね。あれは kill, immobilize ね。殺したり、いわゆる immobilize 動きを止めたり、あるいはhypnotize 人間をね催眠状態にしたりするそういった武器を持っていたと。ペン型のね。It can be administered それは非常に鋭い痛みを起こしたり、あるいは frequently しばしば use it as to discipline people who act in ways and だからトールワイトをね困らせたり驚かせたり、あるいは endanger 危険に貶めたときにそういった武器を使っていると。The weapon actions and effect are accompanied by varying the frequency of focused microwaves to interact with specific ions in the human body. 人間のね、特別なイオンに、働きかけて作用する装置であったと。ホール氏は身近にいて、トール・ワイトのことを、そういうふうに説明しているわけであります。それから、although they can be friendly, there are times 小さな字だもんですからちょっと読みにくいんですけども there are at times they're arrogant and insulting と。彼らはね、友好的であるけども、時々ね、傲慢になって、そしていわゆるその部別的になると、人間に対してね。They appear to be sensitive or to our social structures、彼らはですね、トール・ワイトはですね、我々の社会システムに大変興味があるようだと。クラス階級にと。For example, cultivating relation with high-ranking military officials と。特に軍人ですね。Some of whom are often seen working with them. で、時々彼らが一緒に働いているのを私は見かけたことがあると。While holding lesser-ranking persons in a disdain と。Hall got along with them by letting them treat him as their pet と。ここはね、ホール氏が言うにはですよ、彼らをペットとして、扱っていたと。treat him as their pet と。彼らのペットとして扱っていた。A term they use in his presence. 彼らはみんなの前でそういう言葉を使っていたってわけですね。ペット。ペットというか。In times the term teacher's pet. 時々その teacher's pet という言葉 became Hall's code name、それはホールの、暗号だったんだ。became Hall の暗号になったんだけども teacher's pet になったと。That was depicted among the ETs and ranking military who were aware っていうようなことがずっと書いてあります。He was selected by both the government to function as a point man in the pilot program to explore a past of cultural、この字読みません。acclimatization between the tall whites and because of everyone's tendency to panic. And it is struck with that ということで、トール・ワイトの生活ぶりがずっと説明してあります。それから面白いことはその次なんですね。The tall white group at Nellis have family structures not unlike our extended families. 我々のね、家族形態とは違うけども、家族の構成を持っているということですね。現在形ですから持っていると。いわゆる家族というものを持っているんだと。They often point out family members. そして彼らはファミリーメンバーを指さしたと。彼は多分ね、これは私の家族だっていうか、お父さんですか、お母さんですか、そんなこと言ったんじゃないのかなと思いますね。そうそう、uncles and cousins。おじであり、いとこであるというようなことを言ったと。Who are living and working with them on the Nellis base。一緒にネリスベースで、ネリスのね、空軍基地で働いてそういう人たちも一緒に働いていたと。They seem to care gently for their children。ここが面白いところですね。子供がいたっていうんですね。で、とても子供の世話を大変一生懸命してたと。Who are growing up and being educated out there in the sagebrush。そこでね、教育され、育てられ教育を受けていたと。They have what we would call serious issues of control. They felt the need to control their pet, just as they observed as controlling ours. In all fantasies of extraterrestrial contact, we probably never imagined if it would be like this. They are
altogether too much like ourselves for our own comfort. まあ、大変人間によく似てたってことを言ってるんですね。Is that caused to doubt the authenticity of the story? Beware of the logic と。まあ、そういうことが書いてあります。で、その次に Origin of the Tall White。Tall White の、まあ、生まれはどこかということなんですけども、これは星が書いてありますね。A ripple of emotion passed through the crowd、when I mentioned the star ここなんですね。スター、星、アクトゥル、ARCTURUS。読むと、そのまま言いますと、アクトゥルスという星から来ていると。Some 36 light years away。36光年先のね、アクトゥルスという星から来ていると。After a short pause でしばらくためらった後、the older lady asked with some surprise、年配の、ね、女性が驚いて尋ねたと。Teacher、先生、まあ、トールワイトのことをチーターと呼んでたんですね。Does Charlie know where we come from? チャーリーは私たちがどこから来たのか知っているのかと。The teacher replied、先生は答えた。No, not quite, but he is close. いやいや、知らないよ。しかし、近いところにいるよっていうことを言ったんですけど、ちょっとごめんなさい。前後省略したもんですから意味はよくわかりませんが。The ultimate home may be somewhere else in recent correspondence. まあ今現在住んでいるのはネリスという空軍基地ですね。まあ全く秘密の基地だそうですけども、このずっと見てくださったように地図を示し、そこにはホラー穴の入り口があるということも書いてあります。で、I never、ごめんなさい。飛びました。The ultimate home may be somewhere else. 彼らの究極的な故郷はもっと別のところにあると思うと。あると。In recent correspondence, Hall stated. ホールは次のように述べていると。I was never, ホール氏の言葉としてね。I was never able to determine which star the tall white called their home starred. で、私はね、できなかったと。determine どこがどの星だと、トールホワイトのね、彼らのホームスターと呼んでいる、まあ、故郷の星と呼んでいる星がどの星だかということは、結局は私は分かることができなかったと。However, my best guess was a star that is roughly 105 light years away. しかし、私の推測によれば、105光年離れたところに、まあ、およそね、roughly 105光年離れたところに、まあ、住んでいるんだっていうことに分かったということで、青字で書いてあります。で、まあ、ずっと書いてます。The date of the establishing the present Earth-based locations ここ面白いですね。地球上で彼らが、ね、最初の基地を作ったことも書いてあります。Hall received mental imagery suggesting that they knew the area prior to the arrival of European American とヨーロッパアメリカ人が到着する以前のエリアについて、まあ、私たちに示唆してくれたと。Furthermore、それ以上に、One of the suggested that、その中のトール・ワイトの一人がですね、suggested、提案してくれたと。She had、arrived here during the administration of our President、メディソン大統領の時に、ここにアメリカにやってきたというようなことを言ったと。However, the various、bunkers and the interior spaces、that Hall observed looked as though they had been built for the tall white by U.S. construction firms sometime in the 1950s. まあ、1950年代にどうのこうのということを言ってますが、まあ、重要じゃありません。Hall was led to believe that、they use the Earth's base as a sort of、way station along legacy interstellar travel route. まあ、地球をですね、中継地に使っているということを書いてありますね。As though they were the only intermediate station from them. As Holt put it, our solar system lies in the middle of the large open space that a tall white must、traverse between their home location and a certain distant destination と。まあ、地球をですね、自分たちの故郷と、そしてからさらに遠い目的地の中継地に使っていると。But a glance at the table distances to the closest stars from our system ということで、まあ、あちこちの星までの距離が書いてあります。というようなことで、この星座もこのレポートの中に書いてありまして、関係のあるレポートはこの辺りじゃないかというようなことがここに書いてありますですね。そして興味深いのは先ほど言いましたように、この、なんて言いますか、宇宙船の模型が書いてありまして、いわゆる楕円球体ですね。いわゆるスフィアタイプ、スフィアタイプですね。楕円
大円球の、持ってるテクノロジーはもう全然もう人間とはもう違ったものでしょうね。もう明らかに、まあそういうことですね。それから、Hall noted a very important limitations of propulsion system using these ships と。its tendency is overheat, threatening the integrity. まあ、その乗り物の様子も書いてあります。どうこうということで。まあ、興味のある方は、このページ、最初に紹介したページで、Charles Halls and the Tall White というそのページを、ウェブサイトをね、開いてみてくださると面白いと思いますよ。それから地図なども紹介してありますし、これなんか面白いですね。いわゆるその太陽と地球と書いてありましてですね。で、どういう時にどっちの方向に出発していくんだっていう方向が書いてありますね。で、そこの地球と太陽の、位置が書いてありますけども、Sun, Earth, Moon, configuration for approach of deep spacecraft と。大型のね、宇宙船で、地球に近づく方法っていうのが書いてます。This is rough to dimensional representation と。これはまあ大まかな図であると。Sizes and distances not to scale。スケール、サイズ合わせてないと。それはまあ太陽が小さく書いてありますからね。Hall observes that arrivals always occurred at sundown on full moon days。満月の日没の時に彼らは着陸したと。今度は離陸の場合はどうするかというとですね、configuration for deep spacecraft、新宇宙というか、大宇宙航行用のね、スペースクラフトはですね、not to scale、これも同じこと書いてもスケールは、大きさはね、適当だけどもと。いわゆる図の太陽、地球の太陽の図は適当だという意味ですよ。Hall observes that the departures to deep space always occurred at midnight at the time of the new moon。新月の真夜中にいつも彼らは出発していったと。そういうことが書いてありまして、その基地もずっと写真、Google Earth かもわかりませんけども、航空写真、宇宙から見た写真で、図示してあります。というようなことで、トール・ホワイトの説明がずっとしてありますが、トール・ホワイトのこのレポートを読めばですね、ある程度正体がわかるといいますか、どういう人たちであったかということがわかるという意味で、大変興味深い資料だと思います。そっちかに言いまして、もうここまで情報開示されてますからね、皆さん。今更エイリアンがいないだとか、宇宙人が空想物語だとか、UFO は現象であるとかって、オカルトだとかね、いわゆるスピリチュアル、霊的な現象だとか言って、否定してる方の方が、私はおかしいと思いますよね。はっきり言って。ということで、オカルニストと言ってね、私も最近そういうふうに呼ばれているみたいですけども、肩身を狭くしている人たちは自信を持ってください。自信を持ってくださいっていう言い方おかしいですけどもね、調べれば調べるほどそういった事実がぞろぞろと出てきますので、皆さんも、我々がマイナーじゃなくて、あまりにも抑え込まれていたということなんですよね。ということで、今日はチャールズ・トー・フォー and トール・ホワイトの、レポートを、一部分で、本当に一部27ページありますからね、紹介させていただきました。続くビデオをご覧くださいますと、トール・ホワイトのまた別の謎がお分かりになるんじゃないかと思います。Thank you very much for watching and see you again next time. Bye.ということで、この部分は終わろうと思ったんですけども、まだ10分ほど上の、映像が残ってましたので、テクノロジーという部分をもう一度読み直してみたいと思うんですけども、ここに出てるのはこれが彼らが言う、スカウト、ごめんなさいね。スカウトクラフト、いわゆる偵察機ですね。で、この大きさがですね、サイズがバス or RV と、バスあるいは RV ほどだと、白だと。で、ドアがですね、wrap around、コックピットはですね、wrap around、飛行機と同じになってるわけですね。one or two rows each side。で、窓がですね、一つか二つそれぞれの側にあると。
まあ、というようなことですね。で、大きい新宇宙用のといわゆるその大宇宙航行用のは、先ほど言いました大きなサイズであると。で、ミシェル・サラのごめんなさいね。Hall was always able to catch at least a glimpse of scout ships. 彼はこのどっかの写真に載ってますけども、何度もこのオーバル、楕円球体のね、UFO をその近くで空中にホバリングしてるのを見てるんですよね。それで、Hall was able to catch at least a glimpse of scout ships propulsion system と。推進装置を垣間見たことがあると何度もね、何度もじゃなくて、at least 少なくともね、which appears to be based on fiber optic coils と。なんかこう、ファイバーのね、オプティックコイルでできてる、コイルも巻いたような形にできてると。with a very large number of winding 大変たくさんの両がぐるぐる巻いてあったと。推進装置ですね。From this, his observation, 彼見たところによると、of this system, Hall developed physical theories that could describe its most operation. どのように、推進装置が働くかということは推察できるというか、できたというか、そういうことなんですね。The deep spaceships were capable of faster than light travel. ここですね。すごいですね。いいですか？新宇宙用の宇宙船は光の速さよりも速く航行することができたと。それはそうですよね。And could take the ETs to their home star system within 2 or 3 months time. 彼らのね、ホームの星へですね、ET の星へ、2、3ヶ月で到達することができると。そうですね、先ほど32光年とかなんとかっていうことを言いましたよね。それを2、3ヶ月というわけですから、そうしますと、このアインシュタインの相対性理論というのはどうなのかなというふうに思うわけでありますけども、それを超えてるわけですね。The scout ship surprisingly were assembled here on Earth. 驚くことにこの、スカイシップは、ごめんなさい、スカウトシップですね、楕円球体の小さい方ですね。この地球上で組み立てられていると。with a component provided by humans for the ETs. ET のためにですね、人間によって提供されたコンポーネント、部品によってですね、この地球上で組み立てられていると。According to the specification、彼らのいわゆる使用書によれば、地球上で、地球人が作った部品を使って作られているということですね。驚きましたですね。そういうことだそうですよ、皆さん。このレポートによればね、この人を疑うということになってきますと、今度はジョン・ポール・ヘリアさんね、カナダの国防大臣の、人の意見を疑うということになるんですけども、面白いですね。こういった意見を平気で否定する人がいますが、私はそういう人は自分の名前を出してオープンな場所でね、否定なさったらいいんじゃないかと思うんですよ。堂々とカナダの国防大臣に文句言ってたらいいんじゃないかと思いますよね。Yes, their craft were capable of what appeared to be gravity fleet. なるほど。And massless operations and could ごめんなさい、字が小さいもんですからね。could accelerate to superluminal speeds.They are not as reliable in operation as the aliens would have wished. がしかしですね、と。しかし、これらの乗り物はですね、what appear to be gravity fleet、無重力状態、あるいは massless operations and massless で作動すると and could accelerate to superluminal speed だからもう高速を超えたスピードで、まで加速することができると。They are not で、そうですよね。光の速さに例えば1時間でも1時間でもそうですよね。光の速さまで加速したら宇宙船だから人間が潰れてしまいますからね。人間の場合はですね。ですから無重力よりもそういったものを克服していると。They are not reliable to operation as aliens would have wished.Hall noted a very important limitation of the propulsion system used in the ships. ホール氏は間近でね、そういったUFO などを目撃しているものですから、またそういった
限界も知ってるわけですよね。its tendency to overheat しやすいとか、threatening the integrity of its fiber optic cars と。それからコイルを巻いたね、ファイバーコイルを巻いた部品でのそのダメージなんかも、ダメージというか、ストレートニングもね、分かっていると。The need to minimize the active propulsion phases of interplanetary flight, that is to say, Earth approaches and flight past. Little is known, ほとんど知られてない。Relating to the intellectual operation. Leads the tall white to make maximum use of ballistic trajectories and in turn enable Hall to correctly deduce the times of schedules Earth arrives and departures. In his hour of scoutcraft, Hall noticed 2 rows of touch-sensitive buttons just inside the dart. Significantly, they bore cut. I don't know this term. Cartouche-like symbols. Egyptian-style experts with more pictorial element in them than typical car touches would have. Hall notes that touch-sensitive buttons are just beginning to appear to human-made system as of at that time. 少しごめんなさい。英語に翻訳するのは疲れましたので、今日はこの辺にしておきます。Again, thank you very much for watching and see you again. Please enjoy following video. Thank you very much again. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. When Mr. Paul Hellyer, the former Minister of Defense Force of Canada, stated about a man whose name was Tall White, it reminds me of a man in a picture. This is a story about it. In Japanese, カナダの前国防大臣がですね、Tall White、のっぽの白人という言葉を使ったときにですね、私はこの絵を思い出しました。この絵の中に描かれているこの人こそそのトール・ワイトではないかなと思ったのであります。長頭人間、頭長くて、手が長くて、そして手とか腕が長くてですね、手が非常に小さいですね。で、顔が白いと。それでこの絵にもう一回着目してみたわけです。で、今日のビデオはその物語ですけども、その前にいわゆるポール・ヘリアさんのですね、皆さんに証言を聞いていただき、またその後にもう一度この絵画の謎について迫ってみたいと思います。どうかお楽しみください。Hello. Former Prime Minister of Defense Force of Canada, Mr. Paul Hellyer, stated at the Congress that UFOs are as real as airplanes flying over the head. This is a very shocking news, and also he said at least 2 of them are probably working with US government. I believe other species that I learned about were long ago called tall white. This is a story about it. Thank you. To speak to a symposium at the University of Toronto, and I said, UFOs are as real as the airplanes flying overhead. On Earth at this present time, and at least 2 of them probably working with the United States government. The other species that I learned about not too long ago was called the tall whites. To become spiritual beings and practice the one tenet that the world's major religions have in common, and that is the Golden Rule. カナダの国防大臣の証言であるだけに重いですね。UFO というのは飛行機のように空を飛んでるんだと。
そして現在、アメリカの政府をですね、2人のエイリアンが共同して仕事していると、そのような内容でしたね。で、今日はこれ58号でずいぶん昔と言いますか、この謎に興味っていうか関心を持ち始めた頃作ったビデオでして、ナレーションが入っていませんでした。で、その当時はナレーション入れなかったんですね。で、あくまでも何て言いますか、自分の記録用として作っていたわけであります。で、これは何を言ってるかというと、最初エイリアンたちは北極に、降りてきて、そしてそこを基地とするわけですね。次にナスカをナスカに住んだってわけじゃないんですよ。ナスカを起点にして世界へ飛んだ。しかし、やがてすぐ、手狭になったんでしょうか、テオティワカンに拠点を移したと。で、テオティワカンっていうのは非常に重要な拠点というか、もうハブ空港でして、ここからまた世界へ散っていったわけですね。で、その当初は直接ルートを使ってたんですけども、やがて、古い遺跡なんか調べていきますと、このルートに来るんですね。で、やがて北極経由ルートになってくるわけです。特にヨーロッパの方はですね、この北極経由ルートを通るようになりました。というようなことは、あちこちの遺跡から逆にね、線を引っ張っていって、だんだん発見していったわけであります。一本じゃ、もちろん両方のルートを使う場合もありますね。そして、遺跡、各地の来る遺跡、あるいは今はもう、ていうか、非常に重要な拠点っていうのは、イーストポールとウェストポールですけども、その他にもいろいろあります。そしてその間の角度がですね、60、120という数字がたくさん出てくるというようなことから、どうしてかなということで、いろいろと彼らの言う地球儀というものを考えてみたんですけども、正二十面体がそれを説明するに最も適しているということも発見しました。この58号の中ではですね、古代の中世の絵画の中にはね、こういうふうにこの UFO らしきもの、まさに UFO と思われるものがいっぱい描かれているということが分かったんですね。これはよく知られた絵です。で、その中でもこの絵が一番実に奇妙なんですね。一応上に立っているのはキリストとマリアということになっているんですけども、キリストとマリアって言ってお母さんのマリアにしては若すぎるし、マグダラのマリアにしてはっていうだったらこんな風にね、妻のように一緒に立つだろうかという疑問もあったわけですけども、この全体の形がこの釣り鐘式の UFO っていうのはあちこちで発見っていうか目撃されておりますけども、似てるんですよね。そしてその下にあるパンのようなものはですね、これは後で書き込まれたんじゃないかと思うんです。というのは、上空にですね、いっぱいUFO らしいものが飛んでるんですね。で、それをカモフラージュするために、UFO ということは、この絵を描いた当時の人は認めなかっただろうし、後に書き込まれたのではないのかなと思うんです。なんて言いますか、餅巻きの餅のように、イエスがですね、キリストがパンを巻いているような雰囲気ですけど、これよく見ますと、遠近法で見ますと、どんどん頭部が小さくなってますよね。そして手前の右の方にあるのは、まさに UFO の形をしているわけですね。で、一人だけが空を見ているんですかね、一番右から2人目ぐらいの人が。しかし、あとはみんな下を見てるんですよね。で、なぜ下を見てるかということは、この前に立っている白い背の高い男の人がですね、何か非常に重要なものを書いている。これここに人が何か顔が書かれてたんですけども、消されてますね。やっぱり見られてはまずいものが書いてあったんでしょうか。で、この男の人が若い男が持っているこのロッドはですね、異様に細いですね。十字架にしては。そして遠くには見慣れない物体といいますか、明らかにおかしなもの。そういえば南極で見つかった UFO に似てますね、今のね。この人は何かちょっと変ですね。ということで、このトール・ワイトというのはこの人じゃないかなというふうにヘリアさんの証言を聞いていて思い出したわけであります。で、ここに書いてあるのは何かって言うんですけども、これは明らかに建物風の輪郭ですね。これだけの絵を描きながら床面を真っ白に塗りつぶしてしまったっていうのは、やはりよほど見られてはまずいものが書いてあったということですよね。で、これは何かということなんです。それは謎は続く号で多分解いたのをこの号につなげると思いますけども、いろいろ調べてみたんですけども、これ
モスクなんですよね。モスクなんですよね。ですから、キリスト教会にモスクの絵があるのはまずいもんですから、それでこうして消したんじゃないのかなと。この形がそっくりなんですよね。近くの、今の教会のすぐ近くにあるんですけども、ですから、モスクじゃないのかなと私は思うんです。それは彼はですね、こういうビルを建てなさいっていうようなことを言ってると思うんですね。周りにいるのはユダヤ人というよりも、どちらかというとアラブ系の人のような感じがします。となると、この人は誰かということですけどね、ここにも書いてあるように、いわゆるトール・ホワイト。ひょっとしたらトール・ホワイトかなって思いますね。なんて言いますか、頭長くて、それで、なんて言いますか、超等人間ですね。超等人間って言うんですけどね、正しくは。超等人間って私は呼んでますけども、皆さんの判断はいかがでしょうか。で、鼻が異常に低くて、エイリアンの目撃者の話なんか聞いてても、異様に手が長くて、腕が長くてですね、手が小さいということをよく言います。そういう文献っていうか、絵もあちこちに残ってますね。ですから、そういったその証言とか資料にも合致している人なんですよね、この人は。ですから、明らかに私はエイリアンだと思ってます。ここで奇妙なのは、このエイリアンが直接この地球人と一緒にこう作業しているところが興味深いですね。この時期のこのエイリアンというのは、もう直接こう人間との接触をしていたのではないのかなというふうに私は思うんですね。何の絵であるか、やはりこれだけの絵を残そうとその画家が思った背景にはですね、それなりに強いそのなんて言いますか、動機と意志があったわけですね。その前にもっとすごい衝撃があったのかもしれません。で、このビデオそのものの中ではね、いわゆる北極ルートとイスラム教徒、イスラムルートもね、同じルートなんだよと。同じルートでそのテオテワーカからつながってるんだよってことを話しまして、で、宗教っていうのはもともとは一つなんだよって話をしたかったわけですね。ですからこの男の人は誰か、いわゆるその、なんて言いますかね、テオテワカからやってきた人かもしれませんね。この段階ではまだ確信持てませんでしたけど、これはもともとモスクってなかったかと思うんですね。で、十字架を立てて教会にしたと。で、その中に絵が残ったと。これだけの絵ですから、捨てるってこともできなかったんでしょうね。ですから、ひょっとしたら、ここの中央に書かれている男性はですね、イスラム教では絶対タブーになっている人物の書くことは絶対タブーになっている人物ではないかなと思います。真ん中は敦煌を通る、バコークと通る仏教ラインですね。それから、これがナスカ行くラインですね。ということで、簡単に説明しましたが、続くビデオをどうかご覧ください。エイリアンの謎にさらに迫ってみたいと思います。Thank you! Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. It's my pleasure that I can talk about the mystery of long-haired man. Here is the story. In Japanese. 皆さん、こんにちは。今日は超等人間、長い頭を持った人の謎について少し触れておきたいと思います。たびたび述べてきましたが、古代にはロングヘッドマンがいました。これがアクヘナテンと言いまして、キングトゥット、いわゆるスタンカーメンのお父さんです。頭を帽子で隠しています。で、これが実際のアクヘナテンのミイラです。後頭部が異様にと言いますか、大きいのに注意してください。そのアクヘナテンの妹か姉、これが妻になるわけですけども、これがネフェルティティって言われています。この今の お父さんの妹かお姉さんなんですね。すなわちこれがツタンカーメンのお母さんなんですね。彼女も頭を何か帽子で隠しています。母親です。で、これがツタンカーメン家族の彫刻と言われております。これがアクヘナテンお父さん。これがネフェルティティです。そして、ここに横にいる小さい子供、これがキングツタンカーメンですね。そしてもう一人女の子がいます。これがメリタテンという名前の妹です。このメリタテンはですね、非常に長い頭を持っていたことで知られています。もう一つよく知られた
像があります。これもメリタ10です。普通でないことはもう皆さんお気づきですね。で、もう一つ、ベルリンにですね、壊れたといいますか、像があるんですが、これはネフェルティティかお母さんかメリタ10だと言われております。どちらかだと言われております。で、これがネフェルティティですね。お母さんです。左にいるのがお父さんということになります。お母さんは長い頭を持っていました。で、これがツタンカーメン王の、棺の飾り物ですね。お面です。で、この壁画のちょうどここですね。ここにツタンカーメンがいると考えていいわけです。で、ツタンカーメンをですね、ミイラを取り出して、像を取ったわけでありますけども、これがツタンカーメンです。X線像ですかね、これは。そこでもう一度このツタンカーメンの家族をしっかりと見てみたいと思うんです。これがお父さんのアクヘナテンです。次にこれがお母さんのネフェルティティです。そしてキングトゥートですね。ツタンカーメンです。で、妹がいまして、先ほど言いましたようにいまして、この妹がメリタ10です。みんな頭が長いことに注意してください。ということは、すでに私は何度も述べてきました。で、もう一枚大変貴重になっていますか、写真を手に入れました。これはツタンカーメンのミイラです。で、かなり雑にこの布を取ったもんですから、かなり破壊が進んだと言われております。で、私はこの腕の長さに注目してみました。何かしらみんな腕が長いなという印象は以前から持っていましたが、今回それを確かめてみることにしました。まず左手を伸ばしてみます。かなり下まで来るんですね。このミイラ見ただけでも長いと思います。日本人とは違うんでしょうか、あるいは胴が短いということもあるでしょうかが、どうもそうでもないみたいですね。この超等人間、明らかに宇宙人、異星人と言っていいわけですけども、エイリアンと言っていいわけですけども、例えばこれは江戸風神殿の像ですけど、みんな長い手を持ってるんですね。エイリアンと思われる人たちはですね、みんな長い。日本もそうなんですね。菩薩像、如来像ですかね。手が長いですね。仏像っていうと日本で手が長いんですね。この手なんかはガンダーラの釈迦龍像ですけども、もう膝のところまで手が届きますね。皆さんも一度立ってみて確かめてください。これはガンダーラ、これもガンダーラの仏像ですけども、やはりこれ膝のところまで優に手が届きますね。ということを私は疑問に思いました。エイリアンというのは手が長かったのでしょうか。Thank you very much for watching and see you next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. January the 13th, 2013. The more I know, the more mysteries I have found. This is one of them. This is a long-haired man. And have a look at this long head here. This is a kind of man really exist here and here and here. Of course, they did. They really did exist on this earth. In 2005, Russia newspaper Pravda reported that they had found very strange scars here in Stavropol. The angle between the North Pole and Giza
up to that place is just 30 degrees. These are skulls which they found, sort of a long-head skulls. But this type of skulls have been found all over the world, in Peru, in Egypt, and so on. These are sort of long-head men, but this man is the most well-known famous man. His name is Tutankhamun, King Tutankhamun. And this is a CT scan of his skull. Tutankhamun has got also long head, and this is his father. And his father has also had a long head, and this is his sister-in-law. And she had also a long head. And there are some sculptures and figures like this. They've got also a long head. Now, how about this bird-head man? Did he really exist? I don't know. But have a look at this skull. This is called Star Child, a skull of Star Child. But have a look at this here. This is a human skull, and this is a skull, Star Child skull. Another one. But I think, right? This skull of a Star Child is very resemble the Birdman in Egypt. Just see and compare them with each other. So I just think there are no evidence, no proof, but I just think this is so similar to each other. So just think this is skull of Birdman. This long-head man and bird-head man. I believe both of them did exist in this world. How do you think about this fact? Thank you very much for watching, and see you again next time. Bye.